video pula no sawi nai tangge hingke Khoroksa Chwla Bwrwi dras mane hamya nawoi Bwrwi video viral Khai Tongkha tabu hingke Bwrwi jala kosto nangbai bini khani kok ana share khalika oboni bagai munai Bwrwi ang direct lanti kok sartin saka osalabai ang direct lanti kok saprno osala ana saka kok kotor sawi ang mane hepono nawoi tongnai ang video viral khainai bo agi ana nugede oba hini ana kok kotor saka hingke botam tama ana aba ki dong kiri okong na kisa khnai negedi tongnai nung dras opinai tung hongkai ari padamol ba hinuga ba boana tam rangsai ma khata besrangsa desban tato ari nung tamsa sil kono pujna trai khaita nung bo am pujen ken kono pujen kan kono pujna trai khide do tam thada ko to nung tam sungi mani bo sawo singna nung bona bidu bada to khlai po tam tam ko khai khanyai ama get ba di buhama hadi desapana hadi kha khanyai nung he balbe kok se topic bit nung hành su bai kok nung ti me de bunli su hingke nara asu jara joto oslani kok no khnai nyama khana botam hini kok saka asu kok kotor bai bini sawas gonang absuk sela azaria dai okono sanamu sunggu je selani family of video nai tongkhai jani pesana kahmai phurungtlangdi olo subai kaham hamya video khlai jakpro apro anabo tajo lijakdi ang video ma khlake hangkai joto phunuguno dinai tamoba jani besa bojaga thangtong obno kisa khel khai naledi aboni porese bubi kok sanani kaham hamya ola bubi video khlai jakne bakle joli janaba saksani besani tom hamya no nai negira deta phaiji tapuk taisa biduni direct main usturi ono osalabai Bwrwi bahake biangtui nugui hamjak thanglakya obno kisa direct saima laino biduni bisingtui puila sikang chlani mung sinmung sawi dinai chlani mung hoslai jebra parangkha bolikatat sai Bwrwi para ambasa nepatila Bwrwi mung sanabo thangya phadi dabu biduni bkhaktina buji naliano biduni bisingtui puila Bwrwi Facebook tui selabai sini lakya kai selana sikang Bwrwi hamjak huni Morbus klaima bai phiaba Bwrwi puilawo ke hamche tongmani phiaba bar request khlai osala Bwrwi kabui dohoi tongo aboni bagi Bwrwi bo accept khlai chika accept khlaimani dabkai hamjagai oslani nago Bwrwi 2 year tongman pore bini hamjak masala ni tomung druk samika osala mane hamerabu drakna honi phiaba drak namani doctor ko phungna keba doctor ko thangya oboni bagi munai Bwrwi bini khani ko ana share khlaidika bini jala kosto namga bai bini khani ko share khlaidika hingke khnai munai khuptei hello idar ada intam problem ba kaisa borwani Facebook mane ko phe khului bayra ro khlai ko kai ka mane tam barak khlai mane video hamya ro khlai do bo ba ang tu ya rang khata par min nung to thanglayo phaile yong rong mane tu bo drugs ro klawo tu bono ang saga amdi ro yusa khlai di ne onek ban no o try ke ga bono hamri na bagai ga he bono se khlai ri ma yang kang ban lem no kang khina bagai no go hai ka sa ge ta bu khi bo bayra ro khlai bu mane non ko khamya ro khai jong hata ko khamya ro khlai ye go mane Facebook phe kari bu phe account khulugoi bu ko bayra ro khlai u ta mane nung bin no ka thangka thanggang joto no sai mano nung koi ma song khaba tu ya ro ka khata kuno do khana di dara pare men nang khamane bo si hem bi no ko si thang tong do a ha ti bo no ma ta ne bo no ma ri ne bele je so pa no aw ti tam sa bi di pai di ma ro rang ri bi thong kang sa ta ni di rong na phi di ni ko bo no wa sa hai thang ga do ta lang yang ri rong nang li ya ne ta ke bai ri khari thang tam ka ko bengalu khatangai baira ru Khai Tongkha hingka ang dara bai mlai joto nara bitu nai tangai dok joto kaham tongdi aba halto borbo jeb ta malai thu